Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Edgar Lungu ali mu mndandanda wa anthu amene anasaina nawo buku limene limatchedwa kuti London Book Affair. Ni yakewo amalilemekeza kuti LBF. Mabuku a dziko lapansi amene anthu apamwamba amipando amasainamo ngati kuchita register posunga mbiri ya mtundu wina wake. Mabuku ambiri aiwo pafupifupi mabuku 9 pa mabuku 10 amakhala mabuku amene ziwanda ndizo zimene zimalamulira ndi kuyikamo mphamvu m'mabuku amenewa. Zosaina zimene anthu otsogolera mayiko otchuka oyimba ampira ndi ena onse amene amayendayenda ku dziko lapansi atanyamula mbiri zawo nkumakasaina mabuku amene ali ku dziko lapansi kuyikamo signature yawo. Akhala mabuku amene achotsa miyoyo ya anthu ambiri ku dziko lapansi pa mpani wa anthu otchukawa chifukwa cha mphamvu zapaderadera zimene zimabisala kuseri kwa mabukuwa, zimene zimakhala ndi kuthekera kochotsa moyo wa munthu msanga masiku ake asadakwane. Chimenechi ndi chinsinsi chachikulu kwambiri chimene chimachitika dziko lapansi, chimene sichidziwika ndi anthu ambiri aku dziko lapansi. Ndipo mwina ena amisinkhu ophunzira ozindikira maprofesa kakhala koyamba kumva kuchoka kwa ine Twaibu Ahmadu Hamid Ali kuti mabuku amene amakasainamo mabuku alendo mmene anthu amasaina pa zochitika zolekanalekana ali ndi kuthekera kochotsa moyo wa munthu, ndipo ambiri mwa iwo anachoka ku dziko lapansi mwansanga chifukwa cha mabuku amenewa. Mabuku amenewa amakhala ndi mphamvu zapaderadera kuchokera ku maenje a Solar Panel ndi malo amene ziwanda zimasungako mabuku awo. Zimabisala msolar panel ziwanda za mayina awo amphamvu kwambiri. Solar panel ndi mtundu wa ziwanda zimene zimakhala ndi chidwi kwa atsogoleri otchuka, mahero, mastar, inde mphangalamwe za dziko lapansi zimene zidatchuka ndi maphunziro, kutchuka ndi ukaswiri olekanalekana, kamenyedwe ka nkhondo, ka mpira, ka nkhonya, wrestling ndi zinthu zina zotero zimene zimamuyika munthu pa mapu. Solar panel ndiwo akalonga aku mabuku amenewa. Kuchokera mu mndandanda wa ziwanda za solar panel mu ufumu wawo ndi mu ulamuliro wawo, kunsi kudzenje limeneli kunatuluka mizimu yosogozedwa ndi solar panel imene imakatumba kuchita discover mtundu wa buku nkuliyika ku ofesi ina yake kuti anthu amene achita zina zake zodziwika akasaina m'buku limene lolo akhala kuti ashuta afika pa mulingo wa pamwamba, achita nawo register record ya mtunduwu kapena ina yake. Ndiye mabuku amene ochokera ku sobalawa amapezeka malo ambiri ku dziko lapansi. Iwowa amayika m'malo olekanalekana, mwina m'mahotela, pamalo pamene pakuchitika msonkhano timamva kuti anakasaina kaye m'buku. Imakhala nkhani yosausa kwambiri. Anayikidwa mabuku a solar panel m'malo olekanalekana a dziko lapansi, kuphatikiza kwathu ku Malawi kuno amayika
Sobala Panelo ni mabuku amene anthu amasayina ngati buku la alendo, mabuku a zimene iwe unachita zamphamvu ku dziko lapansi, pamene mukulandira ma awadi olekanalekana a ku dziko lapansi mumasayinanso m'buku lomweli la Sobala Panelo. Koma kuopsa kwa mabuku amenewa nkwakuti ziwanda za Sobala Panelo zimakhala ndi kuthekera kokutengani msanga chifukwa cha luso limene muli nalolo kuti mupite ku dziko la mdimali kudzenjeku mudzikabereka mukachite generate mastar ena, mukachite produce akatakwe ena abwere ku dziko lapansi lino, mukachite decorate maluso olekanalekana amene ali ku dziko lapansi. Ndiye kuyipa kwa ziwanda za Sobala kumafikira muyezo otenga ena amene anali otchuka a dziko lapansi. Tamverani lero pamene ndikuyankha funso la Edgar Lungu kuti waferanji nanga ali kuti, funsolo makamaka likungofunsa kuti Edgar Lungu maliro ake mpaka na lero sadayike. Mwina atsogoleri mungakhale ndi chithunzithunzi kuti zimenezi zikuchitika chifukwa chani? Ndilibe chithunzi chokwanira ine brother Ahmadu Hamid Ali kuti akuchedweranji malirowa, pokhala kuti pali zakumtundu za ndale zimene zazungulira, zomwezo ndi zimene anthu mukuziona pamwamba mukamayang'ana maliro a munthu mtsogoleri wakale amene anafa pa 5 Juni chaka chomwe chino cha 2025 kufikira lero tikufika miyezi pafupi itatu asanayikidwe. Ndi zodabwitsadi kuti sakumuyika msanga chifukwa chani, koma ine mundilole kuti ndikufotokozereni za mbali ya zimene zimapangitsa kuti mavuto adzigwa pa anthu omwalira ali otchuka ngati chonchi, imfa zopanda mutu zidzichitikira anthu otchuka ngati chonchi, kufa kwa zizizi anthu otchuka kumagwera. Mbiri za zizizi koma zili zosakhala bwino zimachitikira anthu otchuka a dziko lapansi nchifukwa chani? Pali mndandanda ndi ndondomeko umene ziwanda za Sobala zinakhazikitsa ku dziko lapansi. Mndandanda umenewu number 1, mukapanga register kusayina nawo mabuku amenewa amene kuseri kwake kumakhala kuti kuli mphamvu. Mabuku amenewa anagawa pawiri. Gawo loyamba la buku limangotchedwa kuti Sobala, ndipo gawo lachiwiri limatchedwa kuti Panelo. Mukamasayina m'buku limeneli, mukasayina m'buku la Sobala, mumakhala kuti mukusayinira spirit yanu kuyipanganso assemble, kapena ndigwirise ntchito chizungu chakuti rebirth of the body kapena rebirth of the spirit. Mukachita kuti mwasayina m'buku la Sobala, pamenepo ziwanda zimakhala kuti zikusunga anthuwo kuti adzabadwenso kutsogolo. Anthu amphamvu otero adzaonekenso ku dziko lapansi aluso ngati lomwelo. Pa chifukwa chimenecho mumakhala kuti mukuchita create second image, mumakhala kuti mukuberekedwa ku second image, modziwa inuyo kapena mosadziwa inu amene mumakasayina mabuku amene ali mu mndandanda wa mabuku akuti Sobala. Don't be confused. Ndikuyankha funso la Edgar Lungu. Khala ndi pomwepo mpingo wa Mulungu, komanso abale ndi alongo ku dziko lonse lapansi. Ngati mukusayina m'mabuku alendo amene mumakasayina malo olekanalekana
kuphatikiza m'ma-airport athu amene tili nawowa, mumaona kuti ena amangotsika ndege nkumabwera, koma ena akatsika amakalowa m'nyumba ya alendo kuti akasaine. Ngati mukusaina mbali imodzi ya buku lotchedwa Sobala, mumakhala kuti inuyo mukupita kukasainira m'buku limene ziwanda zimakuyikani pa ndandanda wodzabadwanso kapena kuzapezekanso ku dziko lapansi, else mudzayenera kutulusa second image ngati mwasaina m'buku la Sobala. Pamene mukayenda m'buku la Panero, mumakhala mukunena za thupi lanu la inuyo panokha, limeneli limatha kudzakhala muuka. Sindikudziwa ndingafotokoze chichewa chanji kuti chikamveke pakati pa anthu omvera nawo audio. Ndikunena za Edgar Lungu. Mumakhala nawo pa mpanero odzauka, koma kuuka kwake kowukira muuka. Muuka uwu umatha kudzauka m'dzina la chinyama cha mtundu wina uliwonse ku dziko lapansi. This is advanced witchcraft. Kuntunda kwa ufiti kumene ndikufotokozako mkatikati mwa nyanga, mkatikati mokhwima. Koma kachitidwe kake mumachita kulowa, mumachita kulembedwa, mumachita kukhalamo kudzera mzitukuko kapena mu tekinoloji kapena mu zinthu zabwino zimene iniyo muli mukutchuka kumene muli, mipando imene mwatenga. Mumatha kukumana ndi mavuto amene ndikuwafotokoza panowa, kotero kuti buku limenelo la Panero tsopano limapanga kuti amene amwalira koma atasaina m'mabuku amenewa, ziwanda zimenezi zimatha kudzadzutsanso anthu omwewo nkumaoneka malo olekanalekana, koma kuoneka kwake samaoneka ngati mmene angaonekere ambali ya mtundu wa Sobala. Ndiye ndisiyanise, mukasaina mu Sobala, bukuli limatchedwa Sobala Panero, koma si dzina limene mabuku amenewa amaonekera nawo ku dziko lapansi ayi. Koma mabuku onse alendo ndi mabuku amene anayikidwa m'mamuseum ndi malo olekanalekana, kuseli kwake kwa mabuku amenewa kumakhala ziwanda zimene ndikuzitcha kuti Sobala Panero. Tsono mabuku aja akayikidwa, anthu amene amapita kukasainamo amatha kutuluka zinthu ziwiri. Mumatha kutuluka the second image, eni yakewo amati the rebirth of the spirit. Munthu uyuyu malingana ndi ukaswiri wa mpira, malingana ndi ukaswiri wa upresident, malingana ndi chitukuko chimene wapanga kwawo, timamva za maliwadi, alandira liwadi yakuti, alandira liwadi yakuti, zimayendanso limodzi ndi zija zimatchedwa kuti doctorate, dokotala chakuti. Timadziwa kuti udotolo sumalandira chifukwa cha maphunziro, koma ngati unapanga china chake umatha kutchedwa dokotala. Ngati mmene ndilili ine ndikhoza kukhala Dr. Twaibu, ena angandipase dokotala Twaibu chifukwa kuyankha mafunso mmene amatiyankhira akuja ndi dotolo wa mafunso, dotolo wodziwa kuyankha mafunso, mutha kundipasa kuti Dr. Twaibu. Na udotolo suchokera m'maphunziro, koma china chake chimene wapanga kuti anthu ena ake chikuagwira mtima. Zimakhala limodzi mu buku limene lili la Sobala, magulu ngati amenewo. Ndikusiyanisa pakati pa Sobala ndi Panero, koma musatayike ndikuyankha funso la Edgar Lungu. Choncho anthu amene ali mu gulu limeneli amadzabadwanso kuti anthu adzaonenso chokhala ngati chomwecho m'dziko lapansi. Mwachisanzo, ukadakhala kuti Kina Phiri adapita ku Saudi Arabia ndi kukasewera professional imene ankafuna kuti akamtenge kuti akasewere dziko limenelo, akadakapeza mabuku a Sobala, kusaina m'buku limenelo Kina Phiri, pakamatha zaka 6 ku Malawi kudafunika kudzuke Kina wina. Sakumva munthu, chichewa chikuvuta kumva. Akadanyamuka madala Kina Phiri
likuloledwa ndi Kamuzu kupita kukasaina contract ya professional football. Kufika kumeneko akadakasaina m'mabuku lidali litcheru, ndipo buku limene akadakasaina kukadakhala kuti kumwalira kwa kina ku Malawi ngati adzachoke pa nthawi yake, kukadafunika kuti Malawi ibadwitse kina wina. Ndi mmene ndondomeko zawo amaziyendetsera. That is the benefit ya ziwanda izizi. Mumasungirako chochitika chimene chakoka fansi kuti chisapite limodzi ndi munthu amene wamwalira. Ngati kunali waluso la mtundu wina wake, ndiyenera kuti ndisaine m'buku limene lolo ndi luso langalo, kuti pamene ndamwalira pakatenga nthawi adzatuluke tribe wina waluso ngati lomwero. Ndiye ziwanda zimenezi zinatulusa mabuku amenewa otchedwa kuti Sobala Panelo. Pamene mukangotenga gawo limodzi la Panelo, kumeneku mumazamirako pang'ono ku nkhani tsopano za ufiti ongokhuza thupi lokhali. Ziwanda za mitundu yolekanalekana achina chikokobawa amayenda limodzi ndi matupi amenewo, ndipo kumadzatuluka chinthu mdzikomo, kumadzatuluka chinthu mdera limenelo. Dera linolo mukuliona lino ndiye kwawo kwa Ronaldo. Ndiye Ronaldo anasaina nawo mu Sobala Panelo, ndikungoyerekezera pepani mpingo. Ndiye Ronaldo anasaina nawo m'buku la Sobala Panelo, koma anatenga mbali ya Panelo. Ndiye kuti chinyama china chikuyenera kudzauka kumenekoko. Koma zilekwalekwa msonga zake zakulephera kuzindikira bwino kwa mizimu imeneyi zimakachitikira ku mafuko olekanalekana motsogozedwa ndi fuko la achewa kuno kwathu ku Malawi, limene munthu akamwalira amakayikapo chiriza cha mtundu wa chinyama. Muziyendayenda mwa Dikisonimu, muzungulire mitundumu, muyendeyende konse mpaka mukafike wakampambanya. Muziyenda Afrika makamaka Lilongo yonse muzungulire kumene kuli achewa, mukapeza kuti m'manda mwawo mumakhala zithunzithunzi za manda owakidwa poyerekezera mchinyama cha mtundu wina. Mukapeza kuti ndi mkango, mukapita kumusi kwa Mulale mukachipeza chimenecho. Kuti mulowera ku Malingunde damu mukapeza kuti kuli zina za mikango zimene adayika. Ndikulephera kuzindikira kwenikweni kuti chikuchitika mchani. Zonsezi zimatuluka ku mizimu yotchedwa Panelo, kapena kuti mabuku ndi ziwanda zimene zimasunga mabuku otchedwa kuti Panelo. Polephera kuzindikiritsitsa kuti chimachitika mchani, ndi mmene tsopano mitumbira ya anthu aja timatha kudzayikaso zifanizo zawo. Lero mizimu ya Sobala yomwe ija imapangitsa kuti nkhope ya munthu muyijambule pa chiriza, ndiye munene kuti uyuyu mtwaibu anabadwa 1974 anamwalira 1920 chakuti. Mwalingana ndi zaka ndi kubadwa timayika, timautenga kuti ndi mwambo chabe pa chirizapo, koma kuseli kwakeko kumakhala influence ya Sobala Panelo. Kadalankhula kulowera kumeneko nkuyenda mtunda wautali mpaka pamene tingayambe kupeza ina mwa miuka imene imauka ku dziko lapansi. Koma ndiloleni kuti mpingo kulankhulako ndi kuyankha funso la Edgar Lungu msatayike. Sotamverani, mu ulendo wake wa Edgar Lungu ali president, ndikuyamba kufotokozera chifukwa chimene mukuchiona jenkha pa malirowa. Nkutheka kuti chikhoza kukhala chimenecho, ngati si chimenecho akuziwa ndi Ambuye, koma izi ndiyankhe according ndi kudziwa kwanga. Chifukwa kumene ndikuchokera ine ku chipembedzo cha Satana kumachitika zinthu zambiri zimene ndazidziwa ndili kumeneko, kotero kuti zina mwa zimenezi ndikumaziona lero. Mukamandifunsa mafunso ndimakumbukira kuti ichi chikhoza kuchitika nchakuti. Sotamverani, buku limene ndikulitcha kuti London
Book Fair. Buku limenelo lili ku Londoniko, ndipo eni yakewo amanena kuti London Book Fair. Ndi mawu apamwamba anachita bwino mowacherutsa bwino ndi anayika kuti LBF. Mu nthawi imene Edgar Lungu anasaina nawo buku limeneli, ndiye kuti mu nthawi imene Edgar Lungu ankasaina buku ili, pachochita chimene yeyo anachita kunakhala ngati kuti nambala 1 akupanga register ngati president oyamba mu Zambia kukasaina nawo mmenemo, mpaka analandira nawo ija imachedwa kuti Nobel Prize mmatero anyamata achizungu. Koma pokasaina anakasaina LBF book. So pano mukangosaina LBF ndiye kuti muli pa chiopsezo cha Sobala komanso Panelo. Ndikhulupirira kuti muli pomwepo ndikuyankha koma za Edgar Lungu. Muli pa chiopsezo cha Sobala kapena kuti Panelo. Lonseli ndi buku limodzi limene Edgar Lungu anasaina. So pano mukasaina buku limeneli mumakhala kuti inuyo mwavala nawo chiopsezo cha reborn of the spirit kapena kudzaukanso ngati chinyama Panelo. Kotero kuti musobala ndi mmene mumatuluka ma second image, pamene musobala mu Panelo mumatuluka second image koma samakhala munthu, chimakhala chinyama. Mukazindikira kuti munthu uja sopano omwalira wanuja wasanduka zimene zizi, ali pa mkangano ofuna kukhala second image kapena kuti akakhale chinyama chimuuka, akakhale Sobala kapena akakhale Panelo, ndiye maliro akewo amakhala ndi zitopotopo zolekanalekana zimene zimakhalako. Ngati munthu wakuti ndidali konko pali chikayiko, chifukwa ndampeza kuti Edgar Lungu adasaina nawo buku limene ndikulitcha kuti LBF. Buku limene lilipo as I'm talking lili ku London. Ni nkhani koma zosausa kwambiri, nkhani koma zosausa kwambiri. Ena mwa anthu amene amasaina buku limeneli amatha kuzafika zaka zawo zomwalira mwina 65, koma nkumaona kuti adakali ndi moyobe mpaka to 99 years, koma atachoka kalekale, sakumva munthu. Ena mwa amene amasaina mbuku limeneli, buku la Sobala Panelo, lili ndi mwayi okupasani president nkumakhala naye nzigawo ziwiri, walamulira ali ndi moyo wake umene anafunika kukhala nawo, akamwalira amazapitirira kulamulirabe, inuyo nkumalamulidwa ndi chi second image weniyo atachoka. Ndipo zimenezi zidachitika ku mayiko angapo, koma ndikutchulirani Malawi, ndikutchulirani Zimbabwe, kuchokera kwa Kamuzu komanso Robert Mugabe. Nkhani zosausa. Ziwanda zimachita ntchito yozizwisa ku dziko lapansi chifukwa chongofuna kuti akationetse kuti iyeyo akhoza kukhalanso ndi moyo, akhoza kulenganso moyo wina ku dziko lapansi pa mipando yawo. Choncho takhala nawo kuno woti adamwalira koma tayika 1997, koma anatisiya zaka zinayi zapita kumbuyozo. Nkhani izi ndizozama kwambiri. Sono ichi ndi chimodzi mwa chinthu chimene anthu amene timacheza limodzi pa social media mungochiganizira chabe kuti mwina kapena chikhoza kukhala chimodzi mwa chifukwa chimene kukuchitikira thengenenge ku maliro a Edgar Lungu, koma mwina akudziwa ndi ochepa kuti chikuchitika nchani. Tamverani, amene watisiyayu wamwalirayu ngati anasaina nawo mabuku a Sobala Panelo, ndipo wachita tsoka kuti ziwanda zankakamira kuti chimene chichi chinchitikire, maliro amachedwerapo.
pang'ono. Zimenezi zimaphatikizika kwambiri m'miyambo ya mapurezidenti akamwalira. Timaona ngati boma likuyamba lakonza kaye dongosolo. Pamene akukonza dongosolo la maliro a boma, nazonso ziwanda zimakhala zikuchita preparation for the Sobala kapena panel kwa munthu uja. Sopano myezi iyi kuchoka pa 5 Juni kuzafika lero kuli preparation ya Sobala kapena panelo pa Edgar Lungu, chifukwa iye anasainapo m'mabuku oopsawa. Nawa atsogoleri amene anasainako mabuku amenewa, ndipo mabukuwa anali ndi kuthekera kowatenga kwachosa ku dziko lapansi lino masiku asanakwane, chifukwa ziwanda zimakalipa. Zikalikonda luso la purezidenti ameneyo, zikalikondetsetsa luso lake, amafuna kuti asanathe mphamvu apitiretu pansi, amwalire, akalengeretu, chikatuluke china. Talira ku Africa tinalira Magufuli, koma tamverani ndili ndi list pano ya anyamata opita chifukwa cha Sobala panelo. Tinaluzapo dziko lapansi president amene ankamutcha kuti Surunazi Efanayo wa ku Togo. Tinaluzapo president ku dziko lomwe lino lapansi chifukwa cha mabuku a Sobala panelo, Gamal Abdel Nasser 1970, nyamata anali wa ku Egypt, anasainako mabuku a Sobala panelo. Mbiri ninaipeza ya Franco Tobaye wa ku Chad mu 1995, anasainako mbuku lotchedwa Sobala panelo. Jomo Kenyatta 1979 Kenya, ameneyu anasainako mbuku la Sobala panelo, anachoka nthawi yochoka isadakwane. Jomo Kenyatta 1979, Samuel Doe 1990 wa ku Liberia, Laurent Desire Kabila 2001 DRC, tamverani. Muhammad Haji Ibrahim Somaliland 2002, Levi Mwanawasa 2008 Zambia, Michael Sata 2014 Zambia, tamverani. Johnny Pombe Magufuli 2021 Tanzania, Idrissa Deby 2021 Chadi. Amenewa anasainapo mbuku la Sobala panelo. Tamverana nyamata inu, kukamwa kungangouma chabe. Ma architecture akaswiri akuluakulu amene anasaina nawo mabuku amenewa a Sobala panelo, ngakhale iwo amene anakhalako ma CEO makampani akuluakulu aku dziko lapansi amene anasaina nawo Sobala panelo, imfa zawo ndizomvetsa chisoni pang'ono, chifukwa mkatikati mwakemo mumakhala zinthu zimene anthu samatha kumvetsetsa bwinobwino. Ndili ndi ma CEO pano okwana 11, ndileke onsewo, koma ndingokuwuzani CEO mmodzi yekha amene anakhalapo kuno ku Malawi. Ameneyi anali ndani? Tamverani mpingo wa Mulungu komanso anthu. Ameneyi sindikunena munthu winayi, koma ndikunena vice president omwalira wa dziko la Malawi, anasaina nawo mu Sobala panelo. Masainidwe awo a ma CEO, masainidwe awo anthu amene anapanga zambiri zochuka. Musayiwale kuti mu mbiri ya anthu anzeru kwambiri ku Africa opanga zinthu zolekanalekana, Chilima ali momwemo. Iyeyi anali mmodzi mwa mahiro mukamapita kuzopangapanga za kumakampani, kunzeru zolekanalekana, maulendo ache akumapita dziko ili kupita dziko ili, kumakasaina mabuku alendo, mukalipeza dzina lake la Klaus Saulos Chilima. Simundidabwa mmene ndikufotokoza zimenezi, tamuluza posachedwapa, koma mukafufuza mbiri mumve izi. Makosana onse amene ndatchula pamene babawa akasaina nawo mbuku la Sobala panelo, simukumva anthu simumva chichewa. Anthu amenewa
amakasandukanso kapena amakaonekeranso kumalo kwina kumene ndi kumachemba a mdierekezi amene amakasunga ma image awo. Mbiri apo ndi apo muzamva kuti anthu amenewa akhala akuonekera nyumba zawo, kumakolo awo, kwa abale awo, azikazi awo. Angakuthirireni umboni kuti tsiku lina ntagona ndinamuona anabwera mzanga kudzalankhula nane chakuti, kuzandiuza kuti ndidekhe nsapange nawo izi zimene zikuchitikazi. Mkazi angakhala pompo dekha, usangojoyina nawo zimenezi. Asiye ulendo wako eni ndanzawo azichita nawo, iweyo khala kayepe. Masobala panelo amakhala ndi kuthekera ma image awo kubweranso kuzachita lu nkhani imeneyi. Ndi pamene mwina ndingabwerere ndi chenjezo la chimwene amene mudatenga chipani cha kandulo basop nkhani zosausa. Nkhani izi ndi zosausa kwambiri, ngatigwire kukamwa. Nkhani izi ndi zosausa kwambiri. Dzikoli limayenda molekana ndi mmene inuyo mukuganizira, limayenda molekana ndi mmene munthu aliyense akuganizira. Tsono pamene ndikupita kuyankho loyankha za zimene zikuchitika ndi president otchedwa Edgar Lungu, ndikhulupirira kuti tsopano nonsenu mwakhalako ndi kachithunzi pang'ono, mwakhalako ndi kachithunzi pang'ono. Kumakhala tinataye timathwanithwani timene timaonekera kwa amene anasaina mabuku amenewa. Simukumva buku limene lilasobala panelo munali akalonga amene adasainapo. Mmodzi mwa iwo anali Michael Jackson, adasaina nawo mabuku ambiri, pafupifupi mabuku 22 amene sobala panelo amapereka ku dziko lapansi. Now futi wasaina kwambiri analiso mmodzi mwa mafumu ama second image. Mbiri idalowapo mkhutu mwanu kuti Michael Jackson ali ndi moyo. Ayi, sobala panelo ulendowu timayenda mobisala koma mobisalirana. Chikuchitika dziko lapansi ndi chibisalirano chachikulu kwambiri, kuti kumakhala zimene maso anu sangaone koma zikuchitika. Mkamatenga zinthu zamalemu ndikuchenjezeni, mkamatenga zinthu zamalemu ndikuchenjezeni. Mdzatenga zacha ini ache kuti ndi masobala panelo, mkamatenga zipani msamalire. Mungatenge zipani zacha ini ache kuti adasaina nawo mabuku asobala panelo, mzizunza chabe, mdzipweteka chabe, mpombonezeka pa mtunda wa dziko lapansi maka pano pa Malawi. Edgar Lungu watisiyadi, ndipo maliro ake akuoneka kukokerana. Sindidziwa zifukwa zina, koma ine ndanena malingana ndi mbali yanga, pakuti wokundifunsa amanena kuti brother Tribe mungakhale ndi chithunzi chanji, ndiye ine ndimakhala ndi chithunzi chakumpingo wanga wakale. Nditilekeze pamenepo mpaka tsiku limenelo. Amen.